Alhamdulillah. Oke, next one. Kalau aku intinya sih menyenangkan banyak orang tuh ternyata nggak susah. Maksudnya aku sebagai orang pemilih ya, kalau aku lagi di luar terus ada orang ketemu aku, Mila ya, terus mereka seneng banget gitu. Aku ngeliatnya juga happy karena mereka ya aku jadi bisa nyenengin orang, tapi nggak susah gitu dengan cuman mereka ngeliat aku aja udah seneng. Mulai dengan SMA susah sih. Enggak sih. Aman ya. Itu masih SMA kan? Masih enggak. Oh iya, tapi baru gitu kan? Iya. Mungkin masih ada. Beban bu. Apa? Yang pertama-tama? Iya betul. Yang pertama-tama Dila tuh jadi kayak standar cowok-cowok sih mas gitu. Iya kan tuh? Dila ya? Kayak sekarang tuh kalau orang pakai jaket jeans tuh kayaknya ngikutin Dila. Terus apalagi pas 90 pertama kali keluar. Kayaknya semua orang tuh harus jadi, semua cowok tuh harus jadi sekeren Dila gitu. Termasuk gue, tapi gue gak kayak gitu. Jadi gue kayak, kok gak kayak Dylan sih? Ya emang gue gak sekeren Dylan. Bukan kayak gue. Terus, ya akhirnya gue bisa dikenal sebagai Dylan tuh menjadi suatu apa ya, blessing. Dan suatu apa ya, maksudnya gue senang gitu, gue bisa dikenal sebagai Dylan. Cuma yang kadang-kadang menjadi concern adalah ketika orang tuh jadi lupa kalau gue tuh Iqbal gitu. Ya gak sih? Jadi maksudnya orang tuh ngeliat gue ya Dylan aja, padahal ya gue tuh Iqbal. Gue jadi boyfriend Dylan. Nah itu dia, gue tadinya main Dylan kayak Dylan tuh image-nya, sekarang image-nya image Dylan. Ya, dan gue tidak menyalahkan itu, gue tidak komplain atau apapun. Cuma yang jadi concern sih gitu. Kadang-kadang orang jadi susah kayak membedakan mana Iqbal sama Dylan. Terus tapi overall ini buat gue suatu pengalaman yang sekali seumur hidup sih. Kayak kali. Oh iya maksudnya dipilih menjadi nanti berapa 3 kali seumur hidup. 3 kali seumur hidup maksudnya sampai gue gak tahu ya. Gue rasanya banyak orang-orang tuh akhirnya menyamakan maksudnya bilang ke gue kalau kayak Dylan tuh semacam jadi kayak lupusnya catatan si Boy kayak Alexander, semacam pionirnya di tahun 2000-an gitu. Kayak, oh enggak, sorry 2010 jadi semacam kayak gitu. Jadi si karakter-karakter ini di Indonesia kita selalu punya gitu tuh, dan Dylan tuh salah satunya itu. Dan ternyata gue apa ya, pokoknya gue cuma lagi kayak main sosial media, terus gue ngeliat lagi ada foto gue apa namanya pakai jaket Dylan, terus gue sadar Dylan Dylan gitu. Jadi ya si image ini akan selalu ada dan brand Dylan ini akan selalu ada sampai nanti mungkin ada Dylan Reborn gitu. Nggak ada cuma maksudnya akan selalu ada. Dylan Reborn. Oh satu lagi belum penasaran yang ketiga jaketnya ganti nggak sih? Oh enggak. Ada. Kalau sama mulu 3 tahun kasihan. Ada. Akhirnya. Kalau untuk aku sendiri sebagai perawati berkesan banget karena emang jadi orang yang karakternya dia orang Sunda, terus banyak banget orang yang setiap ketemu pasti nanya, Yuriko kamu orang Sunda ya gitu, padahal masih orang Kalimantan, dan bahagia senang gitu karena ternyata orang bisa benar-benar percaya kalau aku benar orang Sunda. Dan mereka juga pas ketemu di Bandung, aku orang Kalimantan aslinya. Ini orang Sunda nih tahu? Oh bukan. Pas di Bandung kemarin pas premier atau pas lagi sesi motor gitu bilang pas bagian aku nonton pas bagian ngomong bahasa Sunda tuh orang pada kayak pada terhibur semua, terus pada yang ya convince aja gitu. Dan jadi aku merasa wah seneng banget gue, alhamdulillah orang terima aku sebagai wati. Cocok berarti di orang Sunda. Nah, jauh gitu. Ribut tuh deh. Dari pertanyaan susah nggak? Susah lumayan sih karena emang apa ya, awalnya tuh nggak asing, bukan nggak asing, nggak biasa gitu bener orang ngomong Sunda gitu. Dan pas syuting tuh bener-bener yang harus banget tuh orang Sunda, jadi ngomongnya pakai Sunda terus banyak ngomong Sundanya, itu
romantis sebagai nilai ya belum pernah dilakuin Dilan dari film 1 2 ataupun yang ketiga yang lu sebagai Vanessa pun aku Oh, ada salah satu scene yang aku paling suka banget. 1 2 Dilan dua. Yang pas apa? yang pas bukan bukan Ada dong. iya oke doang. Oh, iya. Jadi diajak keliling gitu sama dia naik motor sama geng-geng motornya. Buat aku itu sederhana, tapi nggak terlalu kelihatan romantis. Tapi rasanya tuh perasaannya kayak Apa sih juga? apa belum pernah iya. Mogok kali. belum pernah dibonceng motor Bonceng motor. oh, udah dong Cuman itu kan rame-rame sama geng motornya. Jadi Biasa tapi jaket hijau yang dulu. Merah bentar ya. ada lagi banyak sih. dan nasi jaket itu kan bilangnya nasi jaket Iya, yang di bukit. Yang ngasih jaket dia. yang di sana tuh yang sebagai Vanessa sendiri yang akhirnya kena ke Vanessa gitu loh, yang adegan romantis keren kan? Yang sebagai Vanessa sih bukan Mila ya, tapi dalam adegan nih. Vanessa yang rasain. Itu dia yang naik motor. Iya. Setiap si naik motor dia tuh rasanya kayak Nah, Pak, kalau Iqbal adegan yang sebaliknya, adegan apa nih yang paling yang itu yang menurut wah ini apa Vanessa? Sunda Ini kayaknya bukan guanya, bukan dari Dilannya yang kayak Dilan apa? Oh Dilannya juga, Dilannya dulu nih, Dilannya dulu nih, Dilannya. Dari Dilannya dulu nih, baper namanya. jadi dia GR gitu, dia nilainya pasti baper gitu. Ya, Gitu ya rasanya. GR kayak Oh enggak. Kalau ini bukan Dilan yang ngerasa, cuma maksudnya Dilan ngerasa maksudnya sebagai gue Iqbal itu ngerasa kayak nilai itu sweet banget gitu. Itu pas Dilan ditangkap di kantor polisi, terus dia keluar terus sama orang yang jabat itu sih ya. oh yang kedua ya. Ya, jadi itu lebih ke gue melihatnya sebagai analogi kayak ada seorang cewek yang di masa terpuruk si cowok ini aja tuh dia masih ada dan masih menerima dan masih memaafkan. Itu buat gue cukup kayak keren sih. Karena sebenarnya kalau di cerita asli kan pasti maksudnya ya bisa keluarga dan apa lah ya. Ceweknya dulu ya. Ini untuk kalian berdua pernah nggak sih baper bener? Enggak maksudnya di dalam peran, tapi cara nggak langsung tuh merasa baper beneran. Sebagai di dalam peran aja. Gue kalau sih cewek Vanessa pun juga kayak gitu. Oke pak. Sudah pengen fabricated aja gitu. Maksudnya seseorang juga jadi kayak disalahartikan gitu. Maksudnya orang kayak ibu bapak bener dia cincin. Nah, Ya, maksudnya kayak ketika kalau gue ngeliat ya ketika lu acting lu kan berusaha semaksimal mungkin untuk bisa convince ke orang kalau gue tuh Dilan padahal gue bukan Dilan tapi gue berusaha supaya lu tuh percaya kalau gue Dilan kan gitu ya itu kan membawa masalah gitu kan gimana caranya supaya gue bisa ketahuan beneran kalau misalnya gue Dilan itu sayang sama gue ya gue dengan beneran sayang dengan saya sebagai Dilan. sebagai Dilan gitu bagaimana Dilan